El cuchillo en su mano temblaba tanto que la sangre mía salpicó el suelo de la cocina como un grito ahogado. «Eres un monstruo». «Javier». Le escupí. Sabiendo que mentía. Porque el verdadero monstruo era yo. El que había besado a un hombre en las sombras de Valencia y ahora pagaba con su propia piel. Pero esa noche, cuando su testamento reveló que me dejaba todo, su casa, su alma, su secreto compartido, entendí que el daño no era suyo, sino el mío propio, enterrado en años de mentiras que olían a azahar podrido. Creí que el médico con quien compartía piso quería dañarme. Hasta descubrir su verdad en el testamento. Pero antes de eso, todo empezó con un corte. No en la carne, sino en el alma. En esa Valencia de 2025 donde el sol quema la piel y las mentiras se cuecen a fuego lento. Yo. Miguel. 28 años. Un profesor de literatura en un instituto del barrio del Carmen. Había huido de mi pueblo en Castilla para reinventarme en esta ciudad de naranjos y fallas. Donde el mar Mediterráneo promete redención pero solo entrega sal en las heridas. Alquilé esa habitación en el piso de Javier porque era barato y porque, en el anuncio, su foto, un hombre de 35. Ojos oscuros como el Guadalquivir al atardecer, me hizo sentir, por primera vez, que no estaba solo en mi secreto. El piso era un caos ordenado en la calle baja. Cerca del mercado central, balcones con geranios rojos que goteaban como sangre fresca. Paredes agrietadas por el tiempo y el salitre. Y un salón donde el aire siempre olía a café quemado y a desinfectante hospitalario. Javier era cirujano en el hospital clínico. Volví a casa con las manos aún manchadas de invisible sangre ajena. Y yo lo observaba desde mi habitación contigua. A través de la puerta entreabierta. Mientras corregía exámenes de adolescentes que escribían sobre amores imposibles sin saber que yo era uno de ellos. Buenas noches, Miguel. Me decía siempre. Con esa voz ronca que parecía un diagnóstico fatal. Y yo respondía con un lo mismo que se atascaba en la garganta como un hueso de aceituna. Al principio. Fue inocente, compartíamos cenas improvisadas. Paella recalentada del día anterior. Y él hablaba de operaciones milagrosas mientras yo le contaba sobre poemas de Lorca que hablaban de verdes que te quiero verdes. Sin atreverme a mirarlo a los ojos. Pero Javier tenía una forma de tocar las cosas, el borde de su copa de vino. El cuello de su camisa, que me hacía sudar bajo la camiseta. Recordándome por qué había dejado a mi familia en el pueblo, mi padre. El herrero que me pegaba con el cinturón cada vez que me pillaba mirando a los chicos del equipo de fútbol. Gritando hijo de puta. No serás así en mi casa. Mi madre. Callada como una virgen de yeso. Solo rezaba el rosario por mi alma perdida. Valencia era mi salvación. O eso creí. Hasta que Javier empezó a invadir mis sueños con sus manos precisas. Esas que salvaban vidas y que yo imaginaba sobre mi pecho. Una noche de julio. El calor era un demonio que nos obligaba a dormir con las ventanas abiertas. Y el ruido de las motos en la calle baja se colaba como un ladrón. Me levanté a por agua y lo vi en el balcón. Fumando un cigarro a escondidas, los médicos no fuman. Pero Javier era un hipócrita como todos. La silueta recortada contra las luces de la ciudad de las artes. No duermes, dijo sin volverse. Y yo me acerqué. El corazón latiendo como un tambor de falla. Las noches calurosas me recuerdan a casa. Mentí. Y el río. Una risa seca que olía a tabaco. Casa es donde te sientes a salvo. Miguel. ¿Lo estás aquí? Su pregunta me clavó como una aguja quirúrgica.
Y respondí con silencio. Pero mi cuerpo traicionero se acercó un paso más. Lo suficiente para oler su colonia. Almizcle y yodo. Esa proximidad fue el primer corte. Al día siguiente. En el instituto. Mientras explicaba el romance de García Lorca. Vi a un alumno. Pablo. Mirándome con ojos que reconocía, hambrientos. Asustados. Le sonreí. Pero por dentro ardía la culpa de anoche. Javier no era solo un compañero de piso, era un espejo que reflejaba mi propia fractura. Empecé a evitarlo. Cocinando solo en mi habitación. Saliendo a correr por el jardín del Turia al amanecer. Donde los Jaggers anónimos me permitían fantasear sin consecuencias. Pero él notaba mi distancia. Y en sus ojos oscuros empezaba a asomar algo que interpreté mal, no deseo. Sino amenaza. ¿Estás raro? Miguel. ¿He hecho algo? Me preguntó una tarde. Mientras doblaba sábanas en el tendedero del balcón. No. Es el trabajo. Mentí. Y él asintió. Pero su mandíbula se tensó como un bisturí listo para incidir. Francisco entró en mi vida como un vendaval de levante. Mi mejor amigo desde la universidad. Un periodista freelance que cubría crónicas de corrupción en el Ayuntamiento de Valencia. Vivía en Rusafa. En un ático lleno de libros prohibidos y botellas de vermú. Y nos veíamos los fines de semana en el Café de las Horas. Ese antro modernista donde el tiempo se detiene entre tazas de chocolate espeso. Francisco era heterosexual. Casado con una valenciana de ojos verdes llamada Laura. Pero entendía mi secreto porque una vez, borracho de sangría, me confesó que su hermano menor era gay y se había suicidado en Murcia por no poder serlo. La homofobia es un cáncer. Miguel. Y Valencia no es tan rosa como parece. Me dijo. Y yo asentí. Ocultando que mi propio cáncer crecía en el piso compartido. Una noche. Después de una discusión con Laura, siempre celosa de mis salidas. Francisco llegó al piso sin avisar. Con una botella de ron bajo el brazo. Javier estaba de guardia. Así que nos instalamos en el salón. Con la tele murmurando un partido del Valencia CF. Cuéntame de tu médico misterioso. ¿Bromeó? Y yo me reí. Pero el alcohol soltó mi lengua, es como si me leyera el alma. Pag. Me mira y veo todo lo que escondo. Él frunció el ceño. Serio de repente. Cuidado. Miguel. En esta ciudad. Los secretos matan más que las fallas. Hablamos hasta el alba. Y cuando Javier volvió. Con el uniforme arrugado y el cansancio en los hombros. Nos encontró dormidos en el sofá. Mi cabeza en el regazo de Francisco. Su mirada. Al despertar. Era un filo, celos. O eso creí. Buenos días. Intrusos. Dijo. Y preparó café para 3. Pero su sonrisa era una incisión limpia. Desde entonces. La tensión se enredó como hiedra en las rejas del balcón. Javier empezó a dejar notas, cena fría en la nevera. No te mueras de hambre. Yo las leía como amenazas veladas. Imaginando que sabía mi orientación. Que planeaba exponerme ante el barrio. Ante el instituto. Una vez. Encontré mi cajón revuelto. Un calcetín fuera de lugar. Y el pánico me invadió como una hemorragia. ¿Buscaba pruebas? Fotos en mi móvil. ¿Ese beso robado en una discoteca de Ruzafa con un turista holandés?
Me encerré en el baño, vomitando el desayuno. Y juré que me mudaría. Pero el alquiler en Valencia era un latigazo para mi sueldo de profesor. Y además, huir significaba admitir derrota. El Vic ACHA me empezó con pequeños desgarros. En el trabajo, el director, un viejo falangista reconvertido en pedagogo, me pilló abrazando a Pablo en el pasillo, solo consuelo por una mala nota. Pero sus ojos lo interpretaron mal. Mantén las distancias, Miguel. No queremos escándalos. Volví al piso exhausto. Y Javier me esperaba con una cerveza fría. Pareces un fantasma. ¿Qué te pasa? Por primera vez. Casi se lo conté todo, el miedo, el deseo, la soledad que me carcomía como termitas en la madera vieja del piso. Pero en su lugar, dije, nada que un trago no cure. Y bebimos en silencio, nuestras rodillas rozándose bajo la mesa. Un roce que quemaba más que el sol de agosto. Francisco notaba mi deterioro. Estás flaco. Cabrón. ¿Ese Javier te está envenenando la paella? Reí. Pero por dentro. La duda crecía, ¿y si sí? ¿Y si su amabilidad era una trampa? ¿Un juego de gato y ratón para destrozarme? Una noche. Solo en el balcón. Escribí en mi diario, Javier me mira como si supiera que soy un sodomita. Como mi padre me llamaba. ¿Quieres salvarme o enterrarme? El viento del Turia se llevó las palabras. Pero no el peso en mi pecho. Los días se volvieron un bisturí romo. Cortando sin llegar al hueso. Solo rozando la epidermis de mi cordura. Valencia bullía a mi alrededor, las fallas de marzo se acercaban. Con sus monumentos de cartón piedra que ardían en la noche como purgas colectivas. Y yo me perdía en la multitud del centro. Fingiendo normalidad mientras Javier y yo orbitábamos en el piso como planetas condenados a chocar. Él operaba cuerpos ajenos. Yo diseccionaba almas adolescentes en clase. Pero en casa. El silencio era nuestra cirugía compartida, miradas que duraban un segundo de más. Conversaciones que rozaban lo personal sin profundizar. Una mañana de septiembre. El calor aún pegajoso como miel derretida. Encontré una carta en mi buzón, de mi madre. Con su letra temblorosa como las hojas de olivo en tormenta. Hijo. Tu padre está mal. Vuelve. Y recuerda, Dios no perdona lo que haces en la oscuridad. La leí en la cocina. Con Javier desayunando a 2 metros. Su cuchara raspando el bol de yogur como uñas en una pizarra. ¿Malas noticias? Preguntó. Y yo arrugué el papel. El corazón un puño. Familiares. Murmuré. Y él extendió la mano. No para tocarme. Sino para ofrecer un café. La familia es una herida abierta. Miguel. A veces hay que suturarla. Sus palabras me desarmaron. Y por un instante. Quise contarle todo, el beso en el pueblo que me valió la primera paliza. La huida a Valencia con una mochila y deudas. El vacío que Francisco intentaba llenar con bromas y vermú. Pero el miedo es un anestésico pobre, adormece pero deja el dolor latente. Empecé a espiarlo, revisaba su agenda en el salón. Llena de nombres de pacientes, señor. López. Apendicitis, y fotos de familia en su móvil olvidado, una hermana en Madrid. Un sobrino con ojos como los suyos. Nada de amantes. Nada de hombres. Solo una vida estéril como un quirófano. ¿Por qué me alojas?
Javier, ¿qué ganas? Le pregunté una noche. Después de una cena de gazpacho frío y pan con tomate. El aire cargado de ozono pretormenta. Él parpadeó, sorprendido. Y respondió, gano compañía. En este piso vacío desde que mi ex se fue. Eres. Luz. Luz. La palabra me iluminó y cegó al mismo tiempo. ¿Era una confesión velada? ¿O solo cortesía española? ¿Esa que disfraza la lástima? Francisco me arrastró a una manifestación en la Plaza de la Virgen. Por los derechos LGTB. Con banderas arcoíris flameando como fuegos artificiales. Sal de tu caparazón. Miguel. Valencia es tuya. Me urgió. Y por primera vez. Marchamos juntos. Coreando consignas que me erizaban la piel, amor sin miedo. Pero en el fondo. El miedo era mío. Un tumor que crecía con cada mirada de Javier al volver a casa. Oliendo a antiséptico y a algo más, soledad. Esa noche. Ebrio de euforia y cerveza. Besé a un desconocido en un bar del Cabanyal. Un pescador con tatuajes de anclas y manos callosas. Fue rápido. Sucio. En un callejón que olía a fritura de calamares. Y al amanecer. Vomitaba remordimientos en el váter del piso. Con Javier golpeando la puerta, ¿estás bien? Suenas como si te estuvieran operando sin anestesia. Él entró. Me ayudó a levantarme. Su brazo alrededor de mi cintura, un soporte que no pedí pero necesitaba. Háblame. Miguel. No soy tu enemigo. Sus ojos. Inyectados en sangre por la guardia. Me suplicaban. Y por un segundo. El dique se agrietó, soy gay. Javier. Y tengo miedo de que lo sepas y me eches. Las palabras salieron como pus de una herida infectada. Y él se quedó quieto. Procesando. Antes de abrazarme con fuerza. Su pecho contra el mío latiendo al unísono. ¿Ella? Nunca te echaría. Yo. También lo soy. El mundo se detuvo. El tráfico de la calle baja un zumbido lejano. Y nos besamos allí. En el baño húmedo. Un beso torpe. Desesperado. Que sabía a menta de su pasta dental y a lágrimas mías. Pero la euforia duró lo que un chubasco de otoño, al día siguiente. Javier se retractó. ¿Fue el momento? Miguel. No podemos. Tengo una reputación. El hospital. Me dejó solo con el eco de su rechazo. Y el piso se volvió una cárcel de espejos deformes. Empecé a beber solo. Vermú en vasos sucios. Mientras él evitaba mis ojos. Cocinando para uno y dejando mi plato intacto. Francisco lo notó en nuestra cena semanal, tienes ojeras como un mapache apaleado. ¿Qué pasa con el doctor? Le conté todo. Ahogado en lágrimas que quemaban como vinagre. Y él maldijo, ese cabrón te está manipulando. Déjalo. Miguel. Ven a vivir conmigo. Pero mudarme era rendirse. Y yo. Terco como un toro en las fiestas. Me quedé. Acumulando rencor como polvo en los zócalos. Las noches se volvieron rituales de insomnio, yo en mi cama. Imaginando su cuerpo al otro lado de la pared delgada. Él tosiendo en la oscuridad como si ahogara gemidos. Una vez. Lo oí susurrar en sueños, perdóname. Amor. Y creí que era para mí.
Pero al amanecer, encontré una foto en su mesilla, un hombre rubio. Muerto hace años. Su pareja en la universidad. Celos irracionales me invadieron, ¿era yo un reemplazo? ¿Un juguete para su duelo? Empecé a sabotearlo sutilmente, olvidaba pagar mi parte del recibo de luz, dejando facturas apiladas como acusaciones. Y él pagaba en silencio. Su generosidad un látigo que me azotaba el orgullo. En el instituto. La presión escaló. Pablo. Mi alumno. Me confesó en un recreo, profe. Creo que me gustan los chicos. ¿Qué hago? Su vulnerabilidad me rompió. Y le dije, sé tú mismo. Aunque duela. Pero esa noche. El director me llamó, hay rumores. Miguel. Cuida tu imagen. Rumores. ¿De quién? De Javier. ¿Vengativo? El pánico me llevó a confrontarlo, dime la verdad. ¿Le has dicho a alguien? Él negó. Herido, eres paranoico. Te ayudo porque me importas. Pero sus palabras sonaban huecas. Y yo. Doliendo. Salí al balcón. Fumando su tabaco robado. Mirando las luces del Palau de la Música como estrellas falsas. Francisco intervino de nuevo. Organizando una noche en la playa de la Malvarrosa, él. Laura y yo. Con paella casera y botellas de cava. Olvídate de ese piso tóxico. Insistió. Y por un rato. El mar me lavó el alma. Olas rompiendo como aplausos a mi libertad soñada. Pero al volver. Javier me esperaba despierto. Ojos rojos, ¿dónde estabas? Pensé que. ¿Qué? ¿Que me había ido con un hombre? ¿O qué te delataría yo? La pelea estalló. Palabras como bisturís volando, eres un cobarde. Javier. Me usas y me descartas. Él gritó de vuelta, no entiendes. Mi vida no es tan simple como tus poemas. Y en el clímax de la rabia. Saqué el cuchillo de la cocina, no para herirlo. Solo para amenazar el aire. Y me corté accidentalmente. Sangre goteando en el azulejo como un veredicto. Él vendó la herida en silencio. Sus dedos temblando. Y yo lloré. No por el corte. Sino por el abismo entre nosotros. Perdóname. Susurró. Y yo quise creerle. Pero el daño estaba hecho, la confianza. Seccionada como un nervio. Desde entonces. Convivíamos como fantasmas. Pasando uno al otro sin rozar. El piso un quirófano de ausencias. Yo soñaba con mudarme. Con contárselo a Francisco. Pero el alquiler me ataba. Y el deseo. Más fuerte que el odio. Me retenía. El corte en mi mano cicatrizó mal. Una línea roja irregular que me recordaba cada mañana. Al mirarme en el espejo empañado del baño. Que el dolor no se borra con tiritas. Valencia entraba en octubre. Con sus primeras lluvias que lavaban las calles de hojas secas y promesas rotas. Y el piso se volvía un útero húmedo donde mi paranoia gestaba monstruos. Javier y yo habíamos pactado una tregua frágil, como roommates. Nada más. Dijo él. Y yo asentí. Pero cada crujido de la madera bajo sus pasos era una intrusión. Cada puerta que cerraba un portazo en mi pecho. En el instituto. Los rumores se hincharon como nubes de levante. Pablo. Mi alumno confidente. Empezó a evitarme. Y un día,
¿En el pasillo? Oí susurros, el profe es maricón. Por eso consuela así. El director me citó de nuevo. Esta vez con un expediente, una queja anónima. Miguel. Si no controlas. Adiós, Plaza. Lágrimas de rabia me nublaron los ojos al salir. Y corrí al piso. Encontrando a Javier en el salón. Leyendo un libro de medicina con gafas que lo hacían vulnerable. Humano. ¿Tú? ¿Fuiste tú quien lo contó? Lo acusé. Voz quebrada como cristal pisado. Él se levantó. Pálido, Dios. No. ¿Cómo puedes pensarlo? Pero la duda era un veneno que ya corría por mis venas. Y le tiré el expediente a los pies, míralo. Mi vida se desangra por tu culpa. La discusión fue un huracán, yo gritando sobre su rechazo. Él sobre su miedo al escándalo en el hospital, soy cirujano. Miguel. ¿Un gay con bisturí? Me crucificarían como a Lorca. Terminamos exhaustos. Sentados en el suelo. Espaldas contra la pared. Y en ese silencio compartido. Él confesó pedazos, su ex. El rubio de la foto. Muerto en un accidente de moto en la mayo del 30. Dejándolo con una culpa que lo carcomía. Te besé porque en ti vi una chance de revivir. Pero soy un egoísta. No mereces mi mierda. Sus palabras me ablandaron. Y por un instante. Le tomé la mano. La cicatriz de mi corte rozando su palma callosa. Tal vez merezcamos intentarlo. Murmuré. Y él sonrió. Triste, tal vez. Pero la reconciliación fue un bálsamo temporal. Francisco. Alarmado por mi llamada lacrimógena. Irrumpió en el piso al día siguiente con Laura a remolque. Bolsas de churros y chocolate caliente como ofrenda de paz. Esto apesta a drama de telenovela. ¿Bromeó? Pero sus ojos escaneaban a Javier como un detector de mentiras. Cenamos los 4. Una paella improvisada que Javier cocinó con maestría. Y por primera vez. El piso olió a hogar, risas sobre anécdotas de fallas pasadas. Laura contando chismes del periódico de Francisco. Javier se abrió un poco. Hablando de su infancia en Alicante. Hijo de pescadores que lo mandaron a estudiar medicina para hacerlo hombre. Y yo vi en él no al villano, sino a un hermano en la lucha. Sin embargo, la infección se extendía. En el trabajo. Pablo se suicidó, no letal. Pastillas en el váter del instituto. Y la culpa me aplastó como una losa. Fui a verlo al hospital. El mismo donde Javier operaba. Y lo encontré pálido en la cama. Ojos vacíos como pozos. ¿Profe? Lo siento. Susurró. Y yo lloré. Abrazándolo pese a las protestas de la enfermera. Javier me vio desde el pasillo. Su bata blanca un sudario. Y esa noche. En casa. Me consoló, hiciste lo correcto. Salvarlo fue ser valiente. Nos besamos de nuevo. Esta vez lento. Exploratorio. En el sofá que crujía bajo nuestro peso. Sus manos desabotonando mi camisa con la precisión de un cirujano. Fue tierno. Urgente. Cuerpos entrelazados como raíces bajo el asfalto de Valencia. Y al amanecer. Dormimos pegados. Su aliento en mi nuca un bálsamo. Pero el idilio duró una semana. El director me despidió, escándalo con el chico. No podemos arriesgarnos.
Salí del instituto con una caja de libros y un cheque ridículo. El mundo cerrándose como una herida infectada. Javier me encontró en el piso. Derrumbado en el balcón. Fumando como un chimenea. Lo perdí todo. Sollocé. Y él me abrazó, no todo. Me tienes a mí. Hicimos el amor esa tarde. Lluvia golpeando las ventanas como aplausos. Y por un momento. Creí en el nosotros, citas secretas en el biopark. Paseos por el Turia al atardecer. Susurros de te quiero en la oscuridad. Francisco. Al enterarse del despido. Montó en cólera, ese hijo de puta del director. Te ayudo a demandar. Pero yo. Eufórico con Javier. Lo calmé, estoy bien. Pago. Encontraré algo. Él me miró escéptico, ese médico te tiene hechizado. No bajes la guardia. Su advertencia era un eco lejano. Ahogada por el torrente de Javier, planes de mudarnos juntos a un piso en Benimaclet. Lejos del barrio chismoso. Donde seríamos libres. Seremos como en las novelas. Miguel, 2 hombres contra el mundo. Prometió. Y yo creí. Porque el amor es el mejor analgésico. Sin embargo, las grietas reaparecieron. Javier empezó a llegar tarde. Excusas de guardias extras. Y olía a hospital pero también a perfume ajeno. Una noche. Revisé su teléfono, culpa mía. Lo sé. Y encontré mensajes, echo de menos tus besos. J. De un tal Carlos. Un enfermero. El corazón se me paró. Traición como un infarto. Lo confronté al amanecer. ¿Quién es él? Soy tu tapadera. Javier palideció, es del pasado. Terminé con eso. Pero la duda era gangrena. Y empecé a distanciarme. Durmiendo en el sofá. Comiendo solo. Francisco me ofreció su sofá, vente. Miguel. Ese tipo es tóxico. La tensión culminó en una fiesta de fallas. El 19 de marzo. Con ninots ardiendo en la plaza del ayuntamiento como sacrificios paganos. Javier y yo fuimos juntos. Disfrazados de toreros, irónico. Dada nuestra lucha. Y bebimos hasta el olvido. En un callejón oscuro. Nos besamos con furia. Pero él se apartó, no aquí. Alguien podría ver. El rechazo me enfureció, siempre escondiéndonos. ¿Cuándo seremos hombres de verdad? Él gritó, cuando no me cueste el trabajo. Mi vida. Volvimos al piso en taxi silencioso. Y esa noche. Solo. Escribí una carta de despedida, me voy. Javier. No puedo ser tu secreto. Pero no se la di. En cambio. La guardé en mi cajón. Y seguí. Sangrando internamente. Valencia. Con su luz implacable. Iluminaba nuestras sombras, yo. Buscando curro en librerías de segunda mano, él. Operando con manos que temblaban por nuestras peleas. Francisco me advirtió de nuevo, estás destruyéndote por él. Y tenía razón. Pero el amor es una adicción. Y yo era yanqui de sus ojos oscuros. Abril trajo vientos suaves del mar. Pero en el piso. La tormenta rugía sin pausa. Mi búsqueda de empleo era un vía crucis, entrevistas en academias de idiomas donde me miraban como a un apestado. Rumores del instituto. Y yo asentía.
mintiendo sobre mi despido como un acuerdo mutuo. Javier intentaba compensar, te pago el alquiler. Miguel. Encuentra algo que te llene. Pero su caridad era un grillete. Y las noches de sexo reconciliador, apasionadas, casi violentas, solo profundizaban la herida, dejando moretones en mi alma más que en la piel. Francisco se convirtió en mi salvavidas, me metió en un artículo para su periódico. Una serie sobre discriminación LGTB en Valencia. Entrevistando a víctimas anónimas. Sé tú la voz. Miguel. Me urgió en su ático de Rusafa, con vistas al caos de motos y terrazas. Escribí bajo seudónimo. Palabras que sangraban en la pantalla, en esta ciudad de luces. Los gays vivimos en penumbra, esperando el próximo linchamiento verbal. El artículo salió un martes. Y al día siguiente, mi móvil explotó, felicitaciones de desconocidos. Pero también amenazas anónimas, maricón. Vete de Valencia. El pánico me paralizó. Y corrí al piso, donde Javier leía el periódico. Su rostro una máscara de horror. ¿Esto eres tú? ¿Por qué no me dijiste? Rugió, tirando las páginas como confeti maldito. Porque es mi verdad. Javier. La que tú me niegas. La pelea fue épica, platos rotos en la cocina. Eco de cristales como disparos. Y yo gritando, eres un hipócrita. Besas a enfermeros en secreto y me dejas colgado. Él confesó. Voz rota, Carlos, fue un error. Un rebote. Pero tú. Tú eres real. Por eso tengo miedo. Nos abrazamos en medio del destrozo. Cuerpos temblando. Pero el daño era irreversible, confianza hecha trizas. Como el azulejo astillado bajo nuestros pies. El turning point llegó una noche de mayo. Bajo una luna llena que bañaba el Turia en plata falsa. Javier colapsó en el quirófano, estrés. Dijeron. Pero yo sabía que era nosotros. El peso de mentiras acumuladas. Lo visité en su propia sala de recuperación. Tubos y monitores pitando como juicios. Y él. Pálido como un fantasma. Me tomó la mano, si muero. Miguel. El piso es tuyo. Y una carta. En el cajón. Sus palabras me helaron. ¿Carta? ¿Testamento? Pero el agotamiento me nubló. Y solo asentí. Besando su frente salada. Días después. Recuperado pero frágil. Volvimos a la rutina rota. Yo encontré curro en una librería del Carme. Apilando tomos de poesía queer que vendía a turistas curiosos. Y él prometió terapia, para ser mejores. Juntos. Parecía esperanza. Pero el destino incide sin aviso. Una mañana. Mientras él estaba en guardia. Recibí una llamada de Francisco, Miguel. Ven ya. Es tu madre. Accidente en la autopista. El mundo se desdibujó, corrí al hospital La Fe. Donde ella yacía. Piernas rotas. Murmurando mi nombre con labios agrietados. Hijo. Tu padre. Lo sabe todo. ¿El artículo? Mi estómago se revolvió, el seudónimo no había bastado, alguien del pueblo lo había ligado a mí. Papá llegó esa tarde. Herrero encorvado por los años. Ojos como carbones. Maricón de mierda. Por tu culpa ella está así. Bramó en el pasillo. Y yo retrocedí.
El pasado clavándose como clavos. Francisco lo apartó. Pero el daño estaba hecho, mamá. En su semi-inconsciencia. Susurró, perdóname. Miguel. ¿Reza? ¿Rezar? La palabra me ahogó. Y salí huyendo. Conduciendo errático por la Mayo del 30 hasta el piso. Donde Javier me encontró deshecho en el suelo. Cuéntamelo todo. Suplicó. Y lo hice, el pueblo. Los golpes. El secreto que me exilió. Él lloró conmigo. Por primera vez vi lágrimas en ese cirujano estoico. Y nos amamos esa noche con desesperación. Cuerpos fusionados como para sellar pactos con la piel. Pero el clímax de la fractura fue el descubrimiento. Una semana después. De vuelta de visitar a mamá, mejorando. Pero distante. Encontré el piso revuelto, cajones abiertos. Papeles esparcidos. ¿Pánico? ¿Robo? No. Era Javier. En pánico propio. Murmurando, lo siento. Lo siento. En su mano. Mi carta de despedida. La que había escrito meses atrás. ¿La leíste? ¿Por qué? Grité. Y él confesó, tenía miedo de que te fueras. La encontré limpiando. La traición me cegó, privacidad violada. Como mi cuerpo en el pueblo. Eres peor que mi padre. Me controlas como a un paciente. Él suplicó, te amo. Miguel. No puedo perderte. Huí al balcón. Lluvia torrencial empapándome. Y desde allí. En un arrebato. Grité al vacío, soy gay. Y no me avergüenzo. El barrio entero pareció callar. Y abajo. Un vecino aplaudió irónico. Javier me alcanzó. Empapado, basta. Bajemos. Pero yo. Tocando fondo. Me giré, no. Se acabó. Mañana me voy con Francisco. El silencio que siguió fue ensordecedor. Su rostro descomponiéndose en dolor puro, shock. Luego lágrimas. Luego resignación. Si es lo que quieres. No dormimos, velamos como en un quirófano. Esperando el corte final. Al amanecer. Con maletas hechas. Le di un último beso, gracias por enseñarme a sangrar. Él no respondió. Solo me vio partir. Silueta en la puerta como un epitafio. En el ático de Francisco. Colapsé, lo perdí todo. Él me abrazó, ¿no? Cabrón. ¿Te encontraste? Pero el vacío era un pozo. Y en las noches. Soñaba con Javier. Su testamento no revelado aún. Un fantasma que susurraba verdades pendientes. Junio envolvió Valencia en un manto de calor asfixiante. Como si la ciudad conspirara para cocer mis remordimientos. Vivir con Francisco y Laura era un bálsamo, desayunos ruidosos con tostadas y jumilla. Tardes escribiendo artículos para su periódico bajo el seudónimo Valencia Oculta. Donde destripaba la hipocresía LGTB de la tierra de Almodóvar. Estás renaciendo. Miguel. Me decía Paco. Mientras Laura me mimaba con platos de fideuá. Pero el piso de la calle baja era un imán, soñaba con sus balcones. Con el olor a desinfectante de Javier. Y una noche. Borracho de vino en una terraza de Rusafa. Le mandé un mensaje, te echo de menos. No respondió.
Y el silencio fue un bisturí girando en la herida abierta. El clímax no fue un estruendo de fallas, sino un susurro en un hospital estéril. Mamá se recuperó lo suficiente para volver al pueblo. Pero antes. Insistió en verme, vuelve a casa. Hijo. Tu padre. Cambia. Fui. Con Francisco de Escudo Moral. Al piso familiar en Castilla. Donde papá me recibió con brazos abiertos, torpes. Herrumbrados. Murmurando, perdóname. Leí tu artículo. Eres mi sangre. Lágrimas colectivas. Abrazos que olían a forja y a perdón tardío. Y por primera vez. Hablé libre, soy gay. Papá. Y estoy bien. Él asintió. Roto, solo quiero verte feliz. Valencia me esperaba. Pero ese perdón fue un bálsamo que me fortaleció para el corte final. De vuelta. El destino incide de nuevo, una llamada del hospital a medianoche. Su compañero. Javier Ruiz. Ha tenido un accidente. Grave. El corazón se me detuvo, corrí por las calles desiertas. Luces de semáforos borrosas como lágrimas. Hasta la UBI del clínico. Allí. En una cama rodeada de tubos. Javier yacía. Rostro magullado por un choque en la mayo del 30, distracción. Dijo el médico. Pero yo sabía, nosotros. Francisco me acompañó. Mano en mi hombro, respira. Miguel. En la sala de espera. Con olor a cloro y muerte latente. Encontré el sobre, para Miguel. En caso de. El testamento. Manos temblando. Lo abrí bajo la luz fría de un fluorescent, no solo el piso. No solo ahorros, sino una carta. Páginas garabateadas en su letra precisa. Miguel. Si lees esto. Es porque fallé en decírtelo vivo. Te amé desde el primer café quemado. Mi secreto no era Carlos. Ni el duelo, soy VIH positivo. Desde el accidente de mi ex. Te oculté porque temía perderte. Pero en realidad. Te protegía. El piso es tuyo. Pero más, mi verdad. Para que vivas sin sombras. Perdóname. Te amo. Siempre. Javier. El mundo se fracturó. Lágrimas calientes. Sollozos que ahogué en el puño. Y Francisco leyéndolo sobre mi hombro, joder. Miguel. Era un héroe trágico. No ira. No traición, comprensión que dolía más. Porque su silencio era amor torcido. Sacrificio quirúrgico. Corrí a su cama. Ignorando protestas. Y le tomé la mano fría, idiota. ¿Por qué no me dijiste? Habríamos luchado juntos. Sus ojos se abrieron. Vidriosos, no quería. Ensuciarte. Tonto. El amor no ensucia. Salva. Hablamos en susurros. Confesiones como suturas, su diagnóstico post-accidente. Años de pastillas y soledad. El beso nuestro como riesgo calculado pero irresistible. Te salvé la vida. Y tú la mía. Murmuró. Y yo lloré, no te mueras. Javier. No sin mí. El clímax fue esa noche, rechacé su sacrificio implícito. Gritando en la habitación estéril lo que nunca dije, no me dejes el piso como limosna. Dámelo vivo. Con tu verdad.
Él sonrió débil, lo intentaré. Llamé a Francisco, necesito ayuda. Para cuidarlo. Paco llegó al alba. Con café y determinación, somos familia ahora. En las semanas siguientes, Javier mejoró, fracturas soldadas. Como nuestras almas. Y yo me instalé en el piso de nuevo. No como roommate, sino como amante declarado. Vendimos la privacidad por orgullo, fotos nuestras en el salón. Un arco iris discreto en el balcón. El hospital lo reintegró con apoyo. Y yo escribí nuestra historia en el periódico, Amor en tiempos de VIH, una Valencia que sana. Pero el clímax no fue solo unión, fue ruptura con el pasado. Confronté al director del instituto. Con Francisco como testigo, me despidió por rumores. Demándelo. Ganamos. Una indemnización modesta. Pero victoria moral, Valencia leía sobre discriminación. Y Pablo. Recuperado. Me escribió, gracias. Profe. Por ser valiente. Javier y yo. En terapias conjuntas. Diseccionamos miedos, no más secretos. Juramos. Sellando con besos en el Turia. Donde el río murmuraba absoluciones. Julio de 2025 trajo el clímax del verano valenciano, playas abarrotadas. Fuegos de artificio en la Malvarrosa que estallaban como confesiones tardías. Javier salió del hospital en muletas. Yo cargando su maleta como un novio en boda gitana. Y el piso nos recibió con polvo y recuerdos, el balcón donde nos besamos por primera vez. La cocina de platos rotos ahora pegados con pegamento emocional. Francisco y Laura organizaron una fiesta de bienvenida improvisada, paella en la terraza. Vermú helado. Y risas que ahogaban los fantasmas. A vuestra salud. Tortolitos. Brindó Paco. Y Javier. Aún débil. Levantó la copa, a la verdad. Que duele pero libera. La curación fue un proceso lento. Como una incisión que se cierra capa por capa. Javier empezó tratamiento antirretroviral con disciplina quirúrgica. Chequeos semanales que yo acompañaba. Sosteniendo su mano en salas de espera llenas de desconocidos que nos miraban sin juzgar, Valencia. Al fin. Avanzaba. Yo volví al instituto. Readmitido por presión mediática. Y Pablo se convirtió en mi sombra positiva, profe. ¿Puedo unirme al club LGTB de la uni? Sonreí, claro. ¿Sé tú? En casa. Las noches eran rituales de intimidad, cenas cocinadas a 4 manos. Sexo suave que exploraba cuerpos marcados, su cicatriz de cirugía. Mi línea roja en la palma. Y conversaciones que desenterraban raíces, su infancia en Alicante. Mintiendo sobre amigos para encubrir besos robados, mi pueblo. Donde el cura me exorcizaba en secreto. Pero el precio se cobró, papá llamó una tarde. Voz ronca, tu madre quiere verte con él. Viajamos a Castilla en tren. Javier nervioso como un novato en quirófano. Y el reencuentro fue un drama de Almodóvar, mamá. En silla de ruedas. Abrazándonos con lágrimas, Dios es misericordioso. Papá. Gruñón pero suave. Le dio la mano a Javier, cuida a mi hijo. ¿Doctor? Fue perdón. No eufórico. Sino real, abrazos incómodos. Paella castellana insípida. Pero un puente tendido sobre abismos. De vuelta. Javier confesó, pensé que me odiarían. Yo reí, nos odian menos que nosotros mismos.
Francisco pagó su cuota, su matrimonio con Laura crujió bajo el estrés de mis crisis, necesito espacio. Paco. Y se separaron amigablemente. Él mudándose a un estudio en el Cabanyal. Escribiendo sobre amores rotos. Tú me salvaste. Miguel. Ahora vuela solo. Nuestra amistad se profundizó. Sin celos, cenas semanales donde bromeaba sobre mi cirujano posesivo. Y Javier lo invitaba a partidos del Valencia CF. 3 hombres en la grada gritando goles como himnos de libertad. El alta de Javier fue en agosto. Bajo un sol que doraba el Turia como oro líquido. Caminamos por el jardín. Muletas abandonadas. Su mano en la mía pública por primera vez, un paseo sin prisa. Hablando de futuro, un viaje a Barcelona. ¿Quizás? Y deteniéndonos en un banco donde un anciano nos sonrió, se les ve felices. Chicos. Fue el momento, no triunfo rutilante. Sino paz cotidiana. El tipo de curación que no grita sino susurra. En el piso. Colgamos el testamento enmarcado, no como trofeo. Sino recordatorio, junto a una foto nuestra en la playa. Sonrientes contra el mar. La onda llegó sutil, Javier. En una terapia grupal para seropositivos. Inspiró a otros a salir del closet. Y yo moderé talleres en el Instituto sobre Identidad Queer. Con Pablo como CEO líder. No éramos héroes, solo supervivientes. Pagando deudas emocionales con honestidad cruda. Una noche de septiembre. En el balcón con geranios renacidos. Javier me propuso, casémonos. No legal. Pero nuestro. Reí, en Valencia. Con fallas como testigos. Y lo hicimos. Una ceremonia íntima en el Turia, Francisco oficiando bromas. Laura con flores. Votos susurrados al río, en la salud y en la enfermedad. En secretos y verdades. El final no es un punto. Sino un eco, ahora. En diciembre de 2025. Con niebla mediterránea envolviendo la ciudad. Miro a Javier durmiendo. Su pecho subiendo rítmico. Y me pregunto, ¿valió la pena el dolor? Sí. Porque el amor no es ausencia de cortes. Sino aprender a suturarlos juntos. Valencia. Con sus naranjos cargados. Nos enseña, la vida es una operación abierta. Y la verdad. El mejor antiséptico. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Guardarías un secreto por amor? ¿O lo soltarías como un grito en la noche fallera?